IPFT tongphuru phaikha Delhi o, IPFT tongphuru Tipraland sankha, tabok phaikha Greater Tipraland. Tei bomo hai khe sankha hwnkhe chini movement rok ba omo hai khe mannai ba. Chini movement, separate state movement, abo 2009 ni chengo. 2009 ni hoite chwng lagatar protek bosoro chwng phai tongo. Kintu phiyaba tai Tipra Motha wngmani pore o ang tei bisas kwrak wngkha, ang tei poito kwrak wngkha. Chini Bubagrani leadership bo ang khakao tei chini movement, chini dabi strong wngnai. Chini chwng age bo chwng khlai tongo, kintu chini o movement, obo to chini ultimate goal. Chwng jotono sai mano, chini Tripura haste o tei chini kuno lama kwrwi kha, tei kuno chini manthai kwrwi kha. Obono chini manthai sinai je Greater Tipraland, the separate state, Article 2(3). Obo tabok jotono chini Tripura hasteni borok rok, obo sudu chini mothani demand ya, obo tabok chini public ni demand wngkha. It become people demand. Tabok jotto borok no obono chalagwi tongo. Boni ba ang khakao tini 2022 ni movement teibo kwrak wngnai. Tei chwng tini nukha sara Bharat borsoni leadership rok, tini twma BJP, twma Congress, je Bharat no nai tongnai o leader rok borokni thani o thang pusok kha. Chini je voice, chini je dabi, ang khakao tabok all the top leaders of different political party, maybe BJP, maybe Congress, they also realize that yes, Tripuri people, Tiprasa people are suffering for many, many years, for the last 75 years. Oboni suffering no, to end the suffering, to end this struggle, I think, chini Maharaj leadership ni under o borok realize wngkha, chwng tini kaham khe chwng memorandum swi tobokha, chwng memorandum submit khainai, tei if possible, chwng sai mano oro jotto sara India ni borok rok oro tongo, tei kwbangma IB rok chwng report makha, chini movement ni borok joto sai mano, chini North East bisingo tabuk chini statehood movement, Greater Tipraland movement, sobcheye strong, sobcheye mane tabuk highlighted, boni ba ang khakao tini chwng oro dhorna wngnai, 2 din, 5th and 6th November, December chwng chini movement tongo. Ang khakao jotono tabuk realize wngkha je Tripurani borok rok enough is enough. Chwng bono ekta kisu ma khlai sinai. Chini Maharaj sama hai chwng constitutional solution, ekta solution ma tikhlainai borok. Obo ang khakao tini kwbangma ano bo phone khaibaikha, tini IB ni department hoite, SBI hoite ano phone khaikha. Ang bono saka prai 2000 hai borok ta oro phaijak. Chwng tini joto sai mano, bwswk chwng hachal, prai 3000 kilometer, 250 to 3000 kilometer chwng journey khai phaigo. Obo chini journey, obo sudu chini tongthokni phaiya chwng. It is not our luxurious trip. Chini movement phaigo nangkha just to highlight, to ventilate our grievances. Chini dabi no highlight khlaina bagwi, tei chini manthai no chwng sara Bharat borsoni borok no sana bagwi chwng oro phaijak. Bwrwi sikla, chwla sikla tei kwbangma prai 2000 borok ang khwnao oro phaijak. Chwng immediately chwng to chini movement chengnai. Tini chini movement bisingtwi chwng oro kok rok narwknai, chini leadership rok phaijak, joto kok narwknai tei chini memorandum chwng submit khainai, Prime Minister, Home Minister, already ready wngkha chini memorandum. Ang khakao chini o movement, chini agami 2-3 mas bisingo no chini Tripura o haino election wng tongo, chini assembly election. Obo bai khe chini movement twi belai no borok rok wansokjak, tei chini politically chwng chini Tipra Motha tabuk agoi tongo. Chwng joto sai mano, chini Tripura haste o sobcheye party kwrak chini Tipra Motha no, chini Maharaj ni leadership ni under o, boni ba ang khakao chwng joto tongthokjak, chwng joto excited, ang khakao chini movement teibo agok thangnai, chwng omo sao chwng for the last fight, chini dom paisa porjonto chwng khainai, chini o movement sudu nini tao mass movement hai thangkha, sudu nini ang oboni bagwi khakao ang best khaio, ang poito khlaio. Agini slai teibo kwrak movement wngkha, chini voice teibo strong wngkha, chwng joto salsa thansa, united we stand, divided we fall. Chwng obono tong, chini tabuk united wngkha, nini 80%, 90% tabuk united. Boni ba ang khakao chini demand, chwng achieve wngnai, chwng mannai. Boni ba ang khakao belai chwng tonghojak. chini Maharaj ni je kok samani thansa, united, unity hinkhe no chwng joto sai mano. Pal hinkhe sal. Chwng chini uansukmani tabuk jotono abo success wngnai, obono ang bihas khlaio. Haini bagwi ang khago tini joto tini Tripura hasteni borok rok nono ang koinai, chini bagwi no sri baidi, chwng kwbangma oro 2000 hai borok phaijak, chini tongnani chanani kosto phangmani, obo chini kaisa movement, obo chini kaisa struggle, abo bagwi ang khago jotono koinai, jate chini bagwi suri baidi, tei chini je phainai rok, chini warrior rok, all the volunteers and warrior of our Tipra Motha, ang bono request khainai, chwng kosto manbarokno chwng obono chwng sacrifice ma khainai, bono ang khao tini, chini o movement, 5th and 6th December 2022, obo ekta memory, obo ekta historical movement wngnai, obo saina haino hai jotono hambai tei khulumbai kha. Na sir, kaisa swngmo, IPFT to Tipraland sanai tongo to. Hwnkhe mane thansa khe jodi sanlai kha hwnkhe, nwng tamo kok kwcharna muchung? Ei, aboni tei ang bar bar ma sao, chwng thansa ni kok tei mora saka thansa. Chwng joto anchalik dol, chwng chikon chikon tongo kuno lab kwrwi. Chini dabi mana hwnkhe, chini voice no khorang teibo kwrak khaina hwnkhe chwng thansa mangnai. Thansa chara chwng manglak, ani bagwi ang jotono koinai, tabuk chwng chikon chikon chini borok tongnai rok, tama IPFT, tama nini, onek chikon chikon party tongnai rok ang koinai, phai chwng jotono thansa khlaiwi, chini je manthani chwng salainai, thansa chara kuno wnglak, abang Maharaj bar bar sai tongo, chwng unity nango, thansa nango, boni bagwi ang koinai jotono no, nwng BJP ta haisidi, nwng Congress ta haisidi, nwng CM ta haisidi, chini manthaini bagwi, chini survival ni bagwi, chini jug jugni bagwi chwng oro chwng bwsai kwplai khe tongna bagwi, bwsai kwrwng khe tongna bagwi, bwsai gwnang khe tongna bagwi chwng thansa nango. Tei chwng chini dabi chwng nahormani chini Tipraland ba Greater Tipraland Article 233 no twi chwng separate state sanai tongo. Ang kha jotono obono buchigwi twrwk twrwk phaibainai, ta phaibo tongo. Tini ang je khud phaijak, tini IPFT no ang koinai, jotono phai chwng thansa khlai chwng chuba khlailainai. Hambai.